Kabuhpa kamung kaja byin ra kaw na a lu ai manap ngu yawng hpe e hkap tau hkalum la ai. Ya dahpawt gaw, gumrawng shara ngu ai ga baw hte anhte bai jawm myit jawm mang ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Laika, Galati laika daw kaba 6, 11 kaw na 16 du hkra la da ai re. Rai timung, daw kaji 13 kaw na 15 du hkra sha hti na nngai. Kaning rai nme law, matu gadoi hkam ai ni nan dai jep ai tara hpe shatup lu ma ai n rai. Rai timung, nanhte a hkum shan hta gumrawng gumtawng lu hkra, nanhte matu gadoi hkam na hpe shanhte ra nga ma ai. Ngai chyawm gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a wudang hta kaga, gumrawng gumtawng shara n nga u ga. Dai hta e mungkan ga gaw nye a matu jen sat kau hkrum nna, ngai mung mungkan ga a matu dai hta e jen sat kau ai hkrum ni ai. Kaning rai nme law, matu gadoi hkam ai lam rai timung, matu gadoi n hkam ai lam rai timung, hpa akyu n nga ai, hpan da ai hkum ningnan chyu sha akyu rai nga ai. Ndai Galati laika nan hpang wa ai kaw na, anhte tsun lai wa sai. Yuda kaw na Hkristan tai wa ai ni, Yesu hpe kamsham nna Hkristan tai wa ai ni a myit ai hte, maigan masha ni Hkristan tai wa ai gaw n bung ai. Yuda htung hkan ai ni gaw shanhte a htung hkan na matu gadoi ai hkrang ni hte shanhte galaw lai wa ai re. Maigan amyu masha ni gaw matu gadoi ai htung hkinglam ni n hkan ai sha, ji jaw nat jaw na shang wa ai re. Dai shaloi e, ndai shawng nnan na sasana hkrun lam hta kasa Pawlu hte Barnaba ndai Galati mungga hku hkawm mat wa rai na, Yesu a kabu gara shiga hkaw hkap la kamsham rai na shan bai wa ai. Wa ai ahkying aten hta e Yuda kaw na Hkristan tai wa ai hpunau ni gaw shara tai na she dai kaw he, hkye hkrang la ai lam lu la na matu, Yesu hpe kam ai hte sha n ram ai, matu gadoi lam hkan ra ai, ngu bai sharin ya hkawm ai majaw, ndai Galati masha ni gaw ram ram matu gadoi na shanhte a matu gadoi ai hta gumrawng gumtawng rai wa ma ai. Dai hpe na ai majaw, kasa Pawlu gaw ndai laika hpe ka dat ai re. Ya ndai Yuda nawku htung kaw hkan ai ndai ni gaw, hpa na matu woi gadoi ma ta nga jang e, ndai Galati masha ni myi hte mu lu ai matu gadoi ai lam hpe madun tan nna, tinang a hkum hta tinang gumrawng ai lam lu la na matu, woi galaw ai lam rai nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, zingri zingrat ai Hkristan ni hpe zingri ai ten re majaw gaw, dai kaw na lawt lu u ga, hkrit ai majaw, matu woi gadoi ai lam mung rai nga ai. Masum ngu na hta gaw, nawku htung hpe e hkan shatup ai masat e galaw lu ai lam hpe madun dan mayu ai majaw rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai nga jang e, Madu Yesu Hkristu a wudang hta kaga gumrawng shara n nga ai, ngu shi tsun ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu Hkristu hta lai na, hpa mung anhte hpe galaw ya lu ai lam n re ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw matu gadoi hkam ai rai rai, n hkam ai rai rai, hpa akyu n nga ai, ngu nna shi tsun sharin ai. Dai ngut jang he, hpan da ai hkum ningnan sha akyu nga ai, ngu nna tsun ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang he, sumsing lamu na yu wa ai Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa kaw si hkam ya, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, hpan da ai ningnan hkum tai mat ai, i, hkum ningnan tai mat ai, ndai sha akyu nga ai, ngu nna sharin ya ai re. Ya dai ni anhte mung, nawku htung makam masham lam hpa baw hpe shatup lu na, ngu na gumrawng nga hka ni? Dai n re, ja gumhpraw lu ai majaw gumrawng nga ga ni? Arawng aya lu ai majaw gumrawng nga ga ni? Myingdan hkung ai majaw gumrawng nga ga ni? Anhte a gumrawng gumtawng hpa lam mahkra gaw, anhte hpe htani htana hkye hkrang la ai chyeju n jaw lu ai, ngu hpe kasa Pawlu sharin ya ai. Dai re ai majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a wudang lam sha anhte a matu gumrawng shara kaba rai nga mali ai. Dai majaw jahpawt mungga madat nga ai. Nu wa hpung masha ni, kanau kana ni, kajan ni mahkra, Madu Yesu Hkristu a wudang ngu ai hta sha anhte gumrawng shara nga ai ni tai shajang ga law, chyeju kaba sai. Dai dingman lam hta ngai hpe lagawn wa, ngai na.